Allaye manúic uggúare nomás fori foriyóre tákile jonnot dibou. Allaye manúic uggúare éndilla kualor zot bañdái félaile jonnot dibou. Éilla honó nohó, Allah pak Robbul Alamine nomásor mazé, nomásor zimma yían loiyé. Tóile arekkán jiníc éilla yó asé, manúic uggúaye cóñço amól goríyoré boro boro ajor hámaibóu. Tóile ar kessú manúic eilla ekkán itihas asé dé, uggúa botkar bicí hóraf ham goittóu dé, éilla uggúa maiyafuaye éilla kuñiroré faní hábai jonnotot giyé dé, éndilla yó asé. Tóile uggúa ulama keramor bútottu bicí uggúa boro alem edún waás goríyoré, waás nosíyotor hotá hoói baade Allaye bóle jonnot diyé dé. Ek din waás forat geíl dé, waás hoibólla geíl dé, índi aibár cómot mazé cít hále uggúa, cóñço uggúa bilai sóore, éilla cíte guzor deháñdedde, íbaré aníyoré hoor záfai di raikkíl dé uá, é yían loiyóre Allaye jonnot diyé hoór. Tóile yá yó aññí edde onoré haré kiyór usíla loiyóre, hon bálai gán loiyóre jonnotot de honíkka hoói nofaré. Hár uggúa musólmane, hár ekzone, hár ekkán bála ham goríbollá bóliyoré, bála ekkán pozíconor mazé zaibollá kiyál nogoríyoré, Allah edde Allar Rosúloré, éilla Allaye hoiyé dé é hokúm mani, Rosúlor torikaré dóri tákiyoré, añára beggúnoré Allah pak Robbul Alamine duniyaittú zaibollá toufik nosib formok. Amin ya Robbul Alamin. Bídiyo bicí cíyar goríba.